piccolo girettino dimmi ah no amore no grazie vabbè dai un pochino mi trucco sono già un pochino truccata stranamente io truccata però dammi metto un po di illuminante giulio dammi grazie la nuova palettina di susi bella adesso mi metto un po di illuminante qui abbiamo l'autista come sono sono buoni buoni giusy come sono salute le ragazze ciao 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 e siamo al e visto guarda quante stelle a a Grazie a tutti Guarda che se lo mangia già Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti